Ih hnoi yie gorngv bi diuh loz-hnoi gouv. Mv deix bi diuh loz-hnoi gouv naaiv se maaih bi diuh leiz, mbuo mienh muoz zipv muangx oc. Mv diuh naaiv gorngv taux fin jaa biapc nyei gouv. Loz-hnoi naaic yiem wuov norm laangz wuov, maaih dauh gu'nguaaz dorn, ninh nyei diex maac ndortv nziouv mi'aqv. Ninh ganh lungh hnoi naaic mingh gan ndau maaih dauh ba'zoih ong, tengx dauh ba'zoih ong naaic mangc ngongh bietv hnaangx donx nyanc hnangv. Maaih hnoi ninh zutc jienv dauh ong nyei ngongh mingh mangc ov, zutc jienv cuotv ndiev zorng ndiev horngz naaic mingh mangc. Dorngx se jangv nyei, nyutc jorm nyei, yie naaic bun ngongh yie naaic nyanc miev. Dauh gu'nguaaz dorn naaic ninh mangc gau ngongh naaic haiz yuoqv haic. Ninh zueiz jienv ndau ndiangx-gorn naaic bingx laangh. Buangc jienv naaic ndiangx-gorn bingx gau laangh aeqv, ziangh zuqc wuov la'kuqv m'njormh mingh. Za'gau m'njormh nyie daaih ov, mingh lorz ngongh saauv ngongh aeqv, saauv gau maaih dauh mv buatc nyei lorh, baav lienh aeqv 15 dauh ngongh nor. Lorz buatc 14 dauh hnangv, aengx maaih dauh mv buatc nyei. Ninh lorz mv buatc ngongh aeqv, daaih zueiz jienv ndau zorng nyiemv aqv. Nyiemv mueic mueic mbuic mbuic nyei cuotv, ninh bieqc nyiemv, ninh bieqc heuc ninh nyei aa gorx aa maa, Gorx aac, maa aac, yie mv maaih doic nzuonx aqv. Yie gauh zuqc ba'zoih ong nyei ngongh dingx laaih nyei aqv. Hitv deix yie nzuonx mingh aeqv, zuqc ba'zoih ong mborqv yie mun haic ov, yie gamh nziex mv nzuonx. Yie bieqc nyiemv, yie bieqc yie naaic gorngv. Dauh dorn naaic ninh nyei aa gorx aa maa daic nziouv mingh, m'daaih mv maaih haaix nyungc bun ninh lorqc. Bun duqv nduqc nduqc nor biapc ninh hnangv. Ninh yietc bieqc nyiemv, yietc bieqc nanv jienv nor biapc yie naaic buatc ninh laangh. Zoux gau maaih dauh fin-jaa ong hinc cuotv naaic daaih gorngv waac. Dauh fin-jaa ong gorngv, Wuov dorn aac, meih zoux haaix nyungc nyiemv? Dauh dorn naaic gorngv, Yie mingh mangc gau ngongh, gauh zuqc ba'zoih ong nyei ngongh dingx laaih nyei aqv. Ih nzunc nyei yie nzuonx mingh daaih zuqc ninh mborqv mun haic aqv. Yie daaih mv maaih doic nzuonx naaiv, mv baac duqv haaix nor zoux. Ziangh an yaac lorz mv buatc ngongh. Dauh ngongh naaic mv baac duqv aeqv, mienh nimc fai se dingx laaih haaix ndau ninh ganh mingh dorngc haaix ndau lorz mv buatc doic mv bei nor. Dauh dorn naaic ninh daaih ndau zorng haaix ndau mbaaih ninh lorz nzengc mv buatc dauh ngongh ni. Mv dauh fin-jaa ong cingx daaih gorngv, Dorn aac, mv nyiemv aqv. Ong tengx duqv meih nyei, meih mv dungx nzauh heix nor. Mv dauh dorn cingx daaih sekv daaih. Mv dauh fin-jaa ong naaic ninh longc faatv zoux mv dauh dorn nyei nor biapc naaiv, benx yietc norm fin-jaa biapc daaih. Norm biapc naaic ninh se daaih hnangv ndaangc wuov dauh dorn wuov norm loz wuov nor hnangv lorqc. M'daaih mv tiuv yietc haaix nyungc lorqc. Mv baac aeqv, mv dauh fin-jaa ong zoux liuz faatv aeqv, ninh se mangc haaix nyungc zuqc youc buatc, oix lorz haaix nyungc ninh zuqc youc buatc nor hoc. Mbuo hnamv taux haaix nyungc naaic aeqv, dauh fin-jaa ong njaaux jienv faatv nyei. Mv dauh dorn naaiv ninh sorc jangx mv deix faatv. Ninh zorqv nor biapc naaic daaih ziux an jienv ninh nyei m'zing ziux mangc. Haaix naaiv ndortv haaix ndau aengx go ninh ganh haih buatc nyei hnangv. O, dauh fin-jaa ong njaaux liuz mv dauh dorn naaiv, ninh yaac daaih huaax mingh aqv. Mv dauh dorn ganh zorqv ninh nor biapc daaih nanv jienv naaic mangc mangc aeqv, yaac aengx zorqv jangx zuqc fin-jaa ong njaaux ninh wuov deix faatv wuov. Ninh zorqv nor biapc naaic daaih an jienv ninh nyei m'zing naaic ziux mangc. O, buatc ninh nyei ngongh daaih yiem wuov huaav mbaaih, wuov huaav lomh hlen naaic nyanc miev, yiem huaav naaic ndongc haaix nyei go lorqc. Nor dorngx naaic ninh daaih mingh mv taux. Ninh mingh lorz wuov, ninh lorz gau zungv oix taux oix taux aqv, yaac mingh mv nangc taux, cingx daaih mv buatc dauh ngongh. Ninh longc nor biapc naaic ziux buatc mv dauh ngongh. Daaih ninh cingx daaih mingh haeqv mv dauh ngongh daaih zorpc jienv deix ngongh naaic baav lienh gaux 15 dauh. Zutc jienv baang ngongh nzuonx daaih bun jienv naaic buoqc zoih ong. Mv dauh dorn naaic cingx daaih mv zuqc buoqc zoih ong hiemx, mv zuqc buoqc zoih ong mborqv ni. Yiem naaic daaih ndau laangz mienh aeqv se la'buo mingh ganh hei lo haaix gauh zuqc zinh nyaanh ndortv. Lorz mv buatc nor, mv dauh dorn daaih aengx longc ninh nyei nor biapc daaih zoux naaic longc faatv zoux longc nor biapc ziux mangc. Tengx mienh lorz mienh nyei zinh nyaanh buatc daaih bun mienh lo haaix camv nyei. Mienh mingh zoux liangx zoux ndeic, mienh nyei nzuqc lo haaix bouv lo haaix ndortv, lorz mv buatc la'buo yaac daaih tengx mbuo mv dauh dorn mingh tengx ninh mbuo lorz, longc nor biapc naaic ziux daaih buatc nyei. Duqv dorh jienv nzuonx daaih bun jienv la'buo. Zoux gau naaic ndau laangz mienh nyei ngongh maaz saeng-kuv dungx haaix naaiv dingx laaih ov. Mienh nimc lo haaix, siangx baav mingh dorngc haaix ndau lo haaix mv haih nzuonx. La'buo daaih nor deix heuc mv dauh dorn longc nor biapc tengx ninh mbuo ziux, lorz daaih gengh se duqv nzuonx daaih bun jienv la'buo. Zoux gau naaic yietc laangz mienh zungv oix mv dauh dorn. Yietc laangz mienh zungv duqv mv dauh dorn tengx nzengc ov, tengx camv haic nyei. Naaic zoux gau zaqc baeng daaih mv gamh daaih nor laangz mingh nimc nor laangz mienh nyei haaix naaiv aqv. Weic mv dauh dorn maaih nor biapc maiv gorngv taux la'buo daaih nimc haaix naaiv nor, a'hitv dangx ndau laangz mienh mbuox mv dauh dorn longc ninh nyei biapc ziux naaic, daaih cuotv daaih mangc jienv wuov ndau hnangv. Haaix dauh nimc daaih ziux mangc jienv, haaix dauh nimc daaih buatc jienv. Hnangv ndau mbuo ih zanc naaiv ziux fangx naang wuov ndau nor. Zoux gau ndau dauh buoqc zoih ong naaic ninh haiz gorngv dauh gu'nguaaz dorn tengx ninh mangc ngongh naaic, maaih nor biapc maiv ziux lorz haaix naaiv youc lingh haic hnangv naaic nor. Ov, ninh nyei hnyouv hlo ninh hnamv oix nduov mv dauh dorn bun nor biapc ninh aqv. Maaih hnoi naaic ninh heuc mv dauh dorn daaih jauv ninh gorngv waac, ninh youc mbuox mv dauh dorn, heuc mv dauh dorn bun nor biapc ninh. Mv dauh dorn oix longc haaix nyungc ninh ziouc bun hnangv nor. Dauh dorn gorngv, Yie mv longc haaix nyungc lorqc, yie mv oix longc haaix nyungc nor. Dauh ong gorngv, Nyei se dorn aac, meih bun nor biapc yie aqv. Meih oix longc ndau yie baang ngongh wuov meih tengx mangc naaic, 15 dauh ngongh naaic, longc deix 15 dauh ngongh aeqv, yie bun meih nzengc loh. Da'faanh meih bun meih nor biapc yie hnangv nor. Dauh dorn gorngv, Yie mv longc lorqc ong aah. Yie naaiv nduqc nor biapc nyei maa mbuo bun yie daaih hnangv. Nduqc nor loh biapc hnangv zoux mv cuotv haaix nyungc. Meih nyei ngongh aeqv, gengh se ziqc zinh gau aqv. Yie fuqv hnangv nor deix oix longc meih nyei ngongh laeh nor. Dauh buoqc zoih ong aengx gorngv, Ov, naaic maaih nqemh zoqc hnangv maah. Hnangv naaic yie maaih ziex njang mbiauz. Deix mbiauz njang naaic se mbiauz zouv hlo nzengc aqv, camv gau aqv, maaic duqv aqv. Yie bun deix i buo njang mbiauz naaic zorpc jienv deix ngongh bun meih. Meih bun nor biapc yie daaih duqv nyei aqv nor. Dauh dorn ziouc gorngv ninh mv longc mbiauz. Ngongh ninh zungv mv longc, haaix naaiv ninh zungv mv longc. Dauh ong cingx daaih gorngv nyei se, Aav, wuov maengx naaic yie maaih yietc ndui ndiangx, deix ndiangx naaic se gengh ziqc zinh, deix ndiangx naaic jiem haic nyei, naaic maaic duqv zinh nyaanh camv haic ov. Meih nqemh zoqc nor, yie bun deix ndiangx aeqv, bun ndui ndiangx naaic zorpc jienv ngongh, zorpc jienv yaauh njang bun meih. Meih bun nor biapc yie aqv nor. Dauh dorn zungv yaac aengx mv tongx ix. Dauh ong naaic ninh gorngv nyei se, Meih aengx nqemh zoqc haic nyungc. Yie uix duqv ziex longh norqc. Deix norqc naaic heuc daaih yietc norm kuh muangx aqv. Yietc kaaix jaaix nyei norqc hnangv. Meih dorh mingh maaic nor zungv duqv zinh nyaanh camv haic aqv deix norqc naaic. Yie aengx bun deix norqc mbiev jienv meih. Meih bun meih nyei biapc yie aqv nor. Dauh dorn ninh zungv aengx mv gorngv mv tongx ix hnangv. Ov, dauh ong ninh gorngv, Mv nyungc bun haaix naaiv meih zungv mv tongx ix, bun haaix naaiv zungv mv tongx ix. Meih oix longc haaix nyungc meih cingx dongh ix? Dauh dorn ninh gorngv ninh mv oix longc haaix nyungc lorqc. Ninh daaih oix hnangv nor yiem ziangh hnangv nor daaih haiz njien-youh baengh orn aqv, ninh mv hnamv haaix nyungc camv nor. Dauh ong ninh gorngv yaac se ninh aengx bun ndiev maengx wuov deix i nzong ndeic, jauv wuov qaqv maengx wuov deix i nzong lingh zorpc jeiv. Yaac mv dauh dorn mv dungx nqemh aqv, mv dungx nqemh zoqc aqv, bun ninh aqv nor. Dauh dorn zuqc gorngv ninh mv tongx ix, haaix nyungc ninh zuqc youc ga'zien mv oix longc, ninh mv tongx ix. Dauh ong bun zinh nyaanh aengx camv, ninh zuqc yaac mv yienc, ninh daaih gorngv zaqc hnangv nor. Zoux gau dauh ong gorngv, Weic meih bun aengx camv meih zungv mv tongx ix yienc, gorngv mau meih zungv mv zoux. Meih oix longc ngaengc nyei jauv hnangv, meih oix longc yie zoux ngaengc nyei sic hnangv, oix longc zoux orqv zoux beqv nyei sic meih cingx nor. Gorngv baac dauh ong ninh hnamv oix zoux cun dauh dorn loh. Ninh hnamv oix ziangh zuqc yie baeqc caangv dauh dorn nyei nor, biapc daaih longc aqv nor. Doix jienv norm ziangh hoc aeqv, cuotv dauh ong daaih zuqc lui-houx ndongc haaix nyei huv feqv feqv wuov hnangv, hnangv yietc dauh njang-guonx ong nor, mbiaauc diuh biaav yangh jienv jauv daaih taux naaic daaih. O, biauv-ziouv aac, meih haaix nyanc nyei fai? Yie ganh meih tov deix haaix nyanc. Hnyouv sie haic, mau haic, mv maaih qaqv yangh jauv aqv nor. Gorngv baac dauh ong ziangh zuqc njaaux njiec naaic kamx buoqv gaengh kouv-lauh naaic mingh. M'dauh buoz-zoih ong aeqv, daaih heuc nyei nouh gauh siepv sic gaeng m'dauh ong mingh guangc wuov ndiev jauv mingh. Mv dungx bun ninh yiem naaiv biauv, yiem naaiv gengh se youx haic nyei naaic. Zuqc deix lui-houx yietc norm huv ziangh daaih, yietc norm deix sin nzaaux fai se yietc ziangh daaih buatc la'hopv gau aqv, mv oix haic nyei nor. Ninh nyei nouh gauh cingx daaih tiux jienv daaih gaeng m'dauh ong dorh mingh guangc wuov ndiev jauv-hlen naaiv nor. M'dauh gu'nguaaz dorn cingx daaih qam jienv m'dauh ong. O, mbuo mv dungx dorh m'dauh ong mingh guangc. Tov aqv, tov mbuo dorh deix hnaangx daaih njoux m'dauh ong, bun m'dauh ong nyanc, njoux m'dauh ong nangh daaih mv zeiz hitv dangh m'dauh ong daic aqv nor. Ndongc haaix nyei tov aqv, tov dauh buoz-zoih ong naaic ninh mv bun. Dauh dorn gorngv, Aav, gengh tov, tov duqv ndunh hnaangx mbiunc mv baac bun m'dauh ong nyanc maah nor. M'dauh buoz-zoih ong aeqv, cingx daaih mbuox ninh nyei nouh gauh naaic mingh zorqv duqv ndunh naaic hnaangx mbiunc dorh jienv cuotv daaih. Mv baac aeqv, ninh mv bun m'dauh ong nyanc. Ninh mbuox m'dauh gu'nguaaz dorn, heuc m'dauh gu'nguaaz dorn bun wuov norm biamc ninh, gan ninh yietc ndunh hnaangx, ninh cingx bun ndunh hnaangx dauh ong nyanc nor. Heuc m'dauh dorn bun biamc mv baac aeqv, oix zuqc njaaux jienv fin-jaa njaaux nyei faatv wuov, cingx daaih haih longc duqv norm biamc hnangv nor. Gorngv baac aeqv, m'dauh dorn ninh daaih tongx ix nyei. Dauh gu'nguaaz dorn gorngv, Wuov nyei se longx haic aqv. Meih oix longc biamc naaic yie bun meih aqv. Meih gaanv zorqv ndunh hnaangx daaih yie bun ong nyanc nor. Dauh gu'nguaaz dorn njaaux jienv faatv dauh buoz-zoih ong, bun jienv norm biamc buoz-zoih ong. Buoz-zoih ong cingx daaih cunh ndunh hnaangx dauh gu'nguaaz dorn. Dauh gu'nguaaz dorn zorqv ndunh hnaangx daaih bun dauh ong nyanc. Dauh ong nyanc baac aeqv, o, liemh zeih m'dauh ong huaax aengx benx ndaangc wuov yietc dauh fin-jaa ong ziangh daaih aeqv, ndongc haaix nyei yuonh, ndongc haaix nyei sung, siaam fitv fitv nyei mbopv baeqc wuov, zuqv jienv lui-houx daaih sung sung ndongc haaix nyei siang. Dauh ong souv jienv naaic cingx daaih gorngv waac cuotv daaih. Gorngv dauh buoz-zoih ong naaic hiuv mv benx buoz-zoih mv baac aeqv, hiuv njaamv, hiuv hepc haic, tengx mv duqv mienh, njoux mv duqv mienh lorqc. Naaic buoz-zoih mv baac aeqv, mv lamh zoux duqv haaix nyungc, zoux mv benx haaix nyungc, ziangh daaih zuqc yaac mv maaih haaix naaiv ziqc zinh lorqc nor. Norm biamc naaic daaih, dauh buoz-zoih ong naaic mv haih maengc ziu mv duqv. Norm biamc naaic daaih dauh gu'nguaaz dorn nyei hnangv. Dauh gu'nguaaz dorn nyei maengc cingx ziu duqv hnangv nor. Gorngv baac ninh cingx daaih longc ninh nyei faatv zoux norm biamc naaic, jiex dauh gu'nguaaz dorn nyei buoz daaih bun dauh gu'nguaaz dorn nanv jienv. Mv nzunc siangx dauh fin-jaa ong cingx daaih gorngv dauh buoz-zoih ong, Meih hnamv oix nzaeng, hnamv oix nduonv nor biapc mv baac meih nyei maengc ziu mv duqv. Meih oix longc nor, meih longc qaqv fiou doz oc. Fiou longx yiemh gong nyei maaih norm ziangh hoc, meih nyei maengc ziu duqv, meih cingx daaih haih duqv hnangv. Ih zanc naaiv meih nyei maengc ziu mv duqv oc. Meih naaic heuc se mv haih ziu duqv fin-jaa nyei biapc longc oc. Nor gorngv mbuox dauh ba'zoih ong. M'dauh fin-jaa ong cingx daaih aengx longc ninh nyei faatv zoux jienv nor biapc. Mv nzutc siangx aeqv, nor biapc naaiv se mv maaih haaix dauh huo duqv. Haaix dauh huo zuqc nor naaic ninh daaih buoz mun hnangv douz buov nor mienh huo mv duqv nor biapc naaic. Kungx kungx m'dauh gu'nguaaz dorn ganh huo duqv nanv duqv hnangv. Yiem naaic daaih aeqv, m'dauh ong cingx daaih huaax mingh aqv. M'dauh gu'nguaaz dorn aeqv, daaih nanv jienv nor biapc naaic. Yiem naaic ndau laangz daaih tengx mienh oc. Haaix dauh jopc kouv wuov deix wuov ninh daaih tengx. Ih zanc naaiv ninh yaac mv tengx m'dauh ong mangc ngongh aqv, ninh yaac mv gan m'dauh ong yiem aqv. Ninh ganh sau jienv gan laangz mingh, sau jienv gan deic-bung mingh. Haaix dauh qiemx zuqc haaix nyungc ninh tengx haaix nyungc. Ih zanc naaiv ninh zuqc yaac mv zuqc longc zinh nyaanh, zuqc yaac mv zuqc zoux nyanc zoux hopv. Laangz zaangc deic-bung mienh hiuv duqv ninh, taux haaix ndau mienh yaac m'daaih mbenc hnaangx bun ninh nyanc. Ninh yaac m'daaih mv zuqc ngorc mv zuqc nqaatv, m'daaih hiuv duqv mingh youh jienv deic-bung mingh tengx jienv mienh mingh hnangv. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mv diuh naaiv se gorngv taux zoux jien nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih norm laangz, maaih i dauh houh saeng-doic. Ninh mbuo jauv jienv doic longx nyei. Lungh hnoi mingh zoux lingh zoux ndeic naaic, ninh mbuo daaih juangc jienv zoux hnangv. Zoux gau lingh ndeic aeqv, yaac haiz se kouv haic, zoux mv gaux nyanc, zoux mv duqv butv zoih. M'deix i dauh doic naaic se maaih dauh heuc Tin, maaih dauh heuc Deic. Deic wuov dauh wuov ninh yaac ziangh daaih junc nyei mongv mongv wuov. Maaih Tin dauh naaic ziangh daaih yaac jai jaic nor. Deic dauh cingx daaih gorngv, Ov, naaiv mbuo yiem gau naaiv se muangx haiz zoux daaih se haih zoux mv duqv butv zoih. Ih zanc nor ziangh hoc naaiv yie hnamv daaih aeqv, meih nyei hnyouv naaic heuc zoih gaux nyei, meih yaac maaih cong-mengh nyei. Nyungc se meih mingh wuov jiex mingh doqc sou, mingh wuov jiex horqc dorngh mingh doqc sou guai nyei. Njang hnoi meih duqv zoux jien nor nyuoqc, maaih njien-youh, maaih nyanc maaih hopv nor, mbuo daaih lomh nzoih juangc jienv nyanc juangc jienv hopv. Maaih njien-youh baengh orn nor, lomh nzoih duqv njien-youh baengh orn nor. Naaic se meih mingh doqc sou, yiem jiex naaic yie yiem biauv hiuv duqv zoux lingh zoux ndeic, zoux zinh nyaanh daaih juix mingh bun meih, bun meih longc mingh doqc sou, meih mv zuqc zoux haaix nyungc gong aqv. Ninh hiuv naaiv meih doqc sou naaic yie tengx jienv meih liuz, njang hnoi meih duqv zoux jien nyungc, meih jangx jienv mv dungx la'kuqv yie daaih duqv nyei aqv nor. Ov, yiem naaic mingh aeqv, se dauh Tin dauh naaic ninh mingh wuov jiex horqc dorngh mingh doqc sou maah. Maaih dauh heuc Deic nor, dauh naaic daaih yiem biauv ziangh hnoi mingh zoux lingh zoux ndeic, zoux cun-gaeng maaic duqv zinh nyaanh camv nyei daaih juix mingh bun dauh Tin naaic longc. Dauh Tin naaic se mingh doqc sou yaac daaih cong-mengh nyei oc, doqc sou guai nyei. Sou leiz naaic se daaih nor bieqc hnyouv siepv haic nyei. Sou nzaangc zuqc yaac bieqc hnyouv siepv maah. Zoux gau yaac se daaih ziangh hoc jiex siepv nyei lorqc. Mv lauh camv aeqv, haiz buangh duqv 10 hnyangx aqv. Dauh dorn naaic mingh doqc duqv 10 hnyangx sou wuov loh. Haiz mienh gorngv se ninh mingh doqc gau sou, doqc buangh sou aeqv, mingh buangh naaic hungh diex, mingh buangh naaic domh jien ninh mbuo, seix ninh mbuo nyei naaic deix horqc saeng nyei heuc zoih. Dauh heuc Tin nor, dauh naaic yaac daaih ninh mbuo duqv ginv cuotv daaih dorh mingh zoux domh jien gunv ndau ninh mbuo nyei deic-bung nor. Maaih ninh nyei mbuox heuc Deic nor, dauh naaic Ninh haiz mienh gorngv cuotv hnangv naaic, ninh yaac gan jienv jauv mingh lorz aqv. Mingh taux wuov jiex la'buo m'dauh tin zoux jien yiem nor dorngx naaic, yiem nor deic-bung naaic. Ninh mingh taux naaic buangh gorngv waac. O, i dauh yiem naaic gorngv waac se gengh haiz longx hnyouv nyei lorqc. Longc qaqv doqc gau sou, ih zanc yietc duqv zoux jien aqv. M'dauh zoux heuc tin nor naaic, ninh yietc gorngv ninh mv la'kuqv m'dauh deic nyei en-zingh. Ih zanc naaiv ninh duqv zoux jienv jien aqv, ninh se bun nzengc wuov ndiev biauv wuov deix lingh ndeic, liemh biauv haaix nyungc naaic ninh daaih bun nzengc m'dauh heuc deic m'dauh naaic ganh longc aqv nor. Maaih ninh nor ninh daaih hiuv duqv yiem wuov jiex naaic zoux domh jien yiem jiex naaic, ndau wuov nyei hungh diex bun ziangx biauv ninh yiem nyei. Ninh yaac mv zuqc mingh haaix ndau. Yietc hlaax hlaax nyiec naaic daaih hungh diex bun jienv nyaanh ninh longc nyei, bun jienv nyaanh maaiz lui-houx, maaiz nyanc maaiz hopv nyei ni. M'dauh deic ninh yaac haiz gorngv heuc m'dauh tin bun nzengc lingh ndeic ninh, bun nzengc biauv ninh nor, ninh hnamv daaih zuqc duqv nyei hnangv naaic aqv nor, ninh yaac nzuonx daaih, daaih hiuv duqv yiem jienv biauv nzaaux jienv deix lingh ndeic zoux hnangv. Zoux gau duqv ziex hnyangx aqv, ninh hnamv daaih mv zeiz lorqc. Hnangv naaic nor mv maaih baengc paaiv, mv maaih baengc mbaaih. Wuov zanc wuov se wuov dauh mingh doqc sou, ninh yaac tengx jienv zinh nyaanh mingh doqc sou. Ih zanc doqc buangv sou aeqv, wuov dauh duqv zoux jien, duqv yiem hungh diex bun nyei biauv, duqv nyanc duqv hopv, duqv njien-youh baengh orn, yaac mv zuqc mingh zoux gong bun nyutc pui bun mbiungc liemh ni. Ninh hnamv hnangv naaic, ninh haiz mv baengh aeqv, ninh cingx daaih mingh taux huaav mingh buov hung juangc miuc. O, buov jienv hung naaic yiem naaic tov miuc aqv. Hitc cuotv dauh fin-jaa ong daaih naaic gorngv waac. Dauh fin-jaa ong naaic gaax meih maaih haaix nyungc fai? Ih zanc dauh heuc deic nor, dauh naaic ninh daaih gorngv nzengc ninh nyei leiz, ninh nyei naaic yiem gorn gorngv taux dueiv mingh bun dauh fin-jaa ong muangx. Dauh fin-jaa ong gorngv nyei se meih gorngv hnangv naaic zuqc zeiz nyei. Hnangv naaic nyei gengh se mv baengh lorqc. Mv nyei oix nor yie tengx meih, yie tiuv meih benx ninh mingh, ninh aengx benx meih daaih. Ninh gorngv wuov hnangv haaix nor tiuv? Dauh fin-jaa ong gorngv se tiuv bun meih mingh zoux jien maah. Zoux jien hnangv yietc ninh nyei, meih zoux jienv ninh nyei jien. Ninh tiuv nzuonx daaih zoux benx meih mingh yiem jienv ndiev biauv naaic, zoux lingh zoux ndeic hnangv naaic aqv nor. Ninh gorngv nyei hnangv naaic zungv haiz horc nyei mbouv nor, nyei se tiuv se tiuv aqv nor. Fin-jaa ong cingx daaih longc ninh nyei faatv. O, ninh nyei ceqv faatv daaih liemh zeih ziangh zuqc tiuv yietc deix i dauh. Tin benx deic, deic benx tin mingh. Tin naaiv yaac nzuonx naaiv ndiev biauv mingh zoux lingh zoux ndeic hnangv. Mv dauh deic naaiv ninh yaac daaih zoux jienv tin nyei jien, gunv jienv nor deic-bung aqv. Yiem gau naaic se yiem duqv yietc hlaax nyieqc jiex. Mv dauh deic naaic ninh zoux gau jien naaiv, ninh haiz gengh se mv oix nyei aqv. Ninh haiz aqv, zoux jien naaic duqv hnamv haic uv. Hnamv gau nqorngv-famv zorqv oix lunc nyei. Naaic se gong yaac camv aqv, sic yaac camv aqv. Daaih nyungc-nyungc muonc nyei zoux mv nyungc sung yaac aengx maaih wuov nyungc aqv. Ninh yaac ziangx mv duqv doqc sou nyei mienh ni, mv maaih sou nzaangc, mv maaih sou leiz bieqc ninh nyei hnyouv. Hnangv naaic ninh zoux jien ninh yaac haiz mv haih zoux mv nzoih, zoux mv taux. Yaac haiz zoux jien naaic haiz nzauh haic. Zoux jien naaic ninh ganh haiz hnyouv nzauh haic nyei, haaix zanc zungv nzauh heix jienv mbuo nyei mienh maanh zoux mv benx mienh, nzauh heix jienv mbuo nyei zoux mv duqv mbuo nyei deic-bung zaangc butv zoih, zoux mv duqv deic-bung zaangc kuh yiem, zoux mv duqv mienh maanh maaih orn-lorqc, maaih njien-youh baengh orn hnangv naaic. Haaix zanc zungv hnamv jienv hnangv naaic aqv. Lungh donx nyanc hnaangx yaac huaang jienv nyanc, nyanc mv kuv. Lungh muonz bueix yaac bueix zaih mv baac bueix jienv yaac mv haih njormh. Zoux gau aqv, ninh haiz hnangv naaic, ninh yaac hnamv hnamv, o, ninh mv oix zoux zien, ninh oix tiuv yietc nzuonx hnangv ninh wuov nor, hnangv ndaangc wuov nor hnangv, ninh oix yiem ndiev biauv zoux yietc dauh mienh maanh, mv daaih duqv nyei aqv nor. Ninh cingx daaih aengx mingh buov hung naaic miuc. Buov jienv hung tov yaac ndau hitc cuotv fin-jaa ong daaih souv jienv naaic gorngv waac, Meih aengx maaih haaix nyungc fai se? Ndaangc wuov meih gorngv meih oix zoux zien, yie zungv gaax meih tiuv yietc bun meih nyei aqv. Aengx maaih haaix nyungc daaih gorngv fai se nor? Daaih heuc deic nor, ninh gorngv, O, tov fin-jaa ong, njongh aengx tengx ninh tiuv yietc nzuonx daaih. Ninh oix hnangv ndaangc ninh ganh wuov nor hnangv. Ninh mv oix zoux tin nyei zien aqv. Zoux zien naaic maaih lamh hnamv maaih lamh nzauh haic, kuonx heuc haic nyei. Ninh haiz mv oix aqv lorqc, mv siangx naaiv nor. Dauh fin-jaa ong cingx daaih gorngv wuov, Ih zanc naaiv tiuv yietc naaic se mv zeiz gorngv meih ganh oix tiuv yaac tiuv duqv oc. Naaic se meih oix tiuv nor, liemh wuov dauh zungv oix tiuv nor cingx daaih tiuv duqv hnangv. Meih ganh oix tiuv nor yaac tiuv mv duqv. Hnangv naaic meih gengh oix tiuv nor, meih mingh buangh ninh, jauv ninh gorngv waac, ninh tongh ix nor nyei, yie gaax meih tiuv duqv nyei nor. Gorngv baac mv dauh fin-jaa ong yaac aengx huaax mingh aqv. Ih zanc mv dauh deic naaiv ninh lorz jienv nzuonx ndiev ninh nyei biauv daaih loz-biauv wuov, lorz buatc dauh tin, buatc dauh tin zueiz jienv naaic ndau ting naaic ndongc haaix nyei njien-youh. Mv maaih haaix nyungc gorngv se paanv duqv zuqc ninh, mv maaih haaix nyungc gorngv maaih lamh nzauh haaix ndau nyei. Buatc zueiz jienv naaic se orn-lorqc njien-youh baengh orn gau aqv. Ninh bieqc biauv maaih ninh cingx daaih gorngv, O, mbuo dauh tin naaic gan ninh tiuv yietc aqv, ninh aengx oix zoux hnangv ndaangc ninh wuov nor. Ninh oix yiem nor biauv hnangv lorqc, oix zoux gong hnangv mbuo nyei mienh maanh ndau nor hnangv, mv oix mingh zoux zien aqv nor. M'dauh zoux heuc tin nor, m'dauh naaic ninh daaih gorngv, O, ih zanc naaiv lueic mv faanh tiuv aqv lorqc. Yie haiz yie yaac oix hnangv ih zanc nor hnangv. Yie yaac mv oix zoux zien aqv lorqc. Zoux zien naaic hnoi-hnoi tengx mienh maanh nzauh jienv mienh maanh nyei seix zaangc hnangv. Mbuo ganh daaih mv duqv baengh orn, mv duqv orn-lorqc yietc dangh nyei. Yie mv oix tiuv yietc aqv, yie m'daaih oix hnangv ih zanc nor hnangv nor. M'dauh deic haiz nzauh loh, buatc naaiv dauh tin ndongc haaix mv oix tiuv yietc naaiv, ninh nzauh aqv. Liuz ninh yaac gorngv waac porv maah. Ninh gorngv, Aav, njongc tiuv wuov maah, hnamv daaih meih duqv doqc sou, meih nyei hnyouv maaih hnyouv zoih, maaih sou-nzaangc, maaih sou-leiz, meih cingx daaih mingh zoux duqv zien, cingx daaih gunv duqv mienh maanh, cingx daaih haih njoux mienh maanh baeqc fingx zoux nyanc zoux hopv, zoux duqv butv zoih, zoux duqv njien-youh baengh orn. Maaih yie mv duqv doqc sou, mv maaih sou-nzaangc, mv maaih sou-leiz, yie mingh zoux jienv zien naaiv, yie mv haih njoux mienh maanh baeqc fingx. Hnangv naaic meih hnamv gaax horpc fai mv horpc? Meih mv mingh zoux zien naaiv, meih ganh horpc haiz meih maaih zuiz bun meih nyei nza'hmien naaiv, meih nyei buonv-sin naaiv, meih hnamv daaih mv zeiz nor. M'dauh heuc tin nor naaic ninh daaih ndongc haaix mv tongh ix oc, ninh daaih yiem jienv ninh nyei biauv hnangv. Mv duqv m'dauh deic ninh yaac m'daaih zuqc ngaih aqv, nyaux jienv mbuoqc zorng mingh zoux zien aqv. Daaux nzuonx naaiv jiex ninh nyei jien nyei dorngx wuov mingh yiem jienv, gunv jienv deic-bung maaih jienv hungh baeng nyungc horngh ndongc haaix nyei camv. Ndorm muonz naaic se gengh mv duqv orn-lorqc yietc dangh oc. Haaix zanc zungv haiz mienh maanh baeqc fingx daaih naaic heuc jienv ninh yiem, daaih gox jienv jaax yiem hnangv lorqc. Yietc hnoi mv dauh gox wuov dauh, gaih jiex mv gaengh sung nyei, njang hnoi aengx taux da'nyeic dauh mingh gox da'faam dauh aqv. Hnoi-hnoi nor deix mingh gan mienh gaih jienv jiex, mingh gan mienh baengh jienv leiz yiem hnangv. O, daaih haiz mv maaih orn-lorqc, mv haiz mv duqv kuh yiem aqv nyei. Gengh se oc hnamv mv nzuonx aqv, oix tiuv dauh tin yaac mv tiuv nyei. Zoux gau ninh zungv se yaac jieqv nzengc aqv, nzauh daaih. Mv baac ninh nyei gong naaic ninh daaih zuqc zoux nyei. Zoux gau mv lauh camv aeqv, cingx daaih haiz dauh tin naaic mingh taux ndau ninh nyei biauv mingh. O, ninh koi gaengh bun dauh tin bieqc mingh aqv. Ninh naaic gaax tin daaih zoux haaix nyungc fai se. Tin gorngv, Aav, meih oix tiuv se tiuv, maaih mv nzunc siangx aqv. Yie hnamv gau yie hnamv tong nyei aqv. Ih zanc naaiv yie se doqc gau sou naaic, sou-leiz daaih bingx mv jienv yie nyei lorqc. Yie haiz mv mingh zoux jien nor se heuc zoih guai, maaih sou-nzaangc maaih sou-leiz mv baac an jienv ndau laanh feix hnangv. Yie se oix zuqc mingh zoux jien, dorh yie mv buoqv sou-leiz, dorh yie mv buoqv doz-leiz yie duqv hoqc daaih naaiv. Tengx hungh diex gunv jienv naaiv mbuo nyei norm nquenc leiz deic-bung, gunv jienv mbuo nyei mienh maanh baeqc fingx, njaaux mbuo nyei mienh maanh baeqc fingx zoux nyanc zoux hopv. Gunv duqv deic-bung baengh dingc, njien-youh baengh orn. Mienh maanh baeqc fingx zoux duqv benx nyanc benx hopv, zoux duqv butv zoih. Hnangv naaic cingx daaih zeix yietc dauh horn zeiv mienh jangc mienh, duqv mingh doqc sou guai nyei mienh naaiv nor. Dauh deic ninh hnamv hnangv naaic, ninh gorngv, O, nyungc se gengh longx jiex aqv. Mv baac ih zanc naaiv mv siangx naaiv la'buo tiuv yietc daaih, bun mv dauh tin zoux jienv jien mv baac mv dauh tin naaiv ninh daaih liouh jienv mv dauh deic juangc jienv gan ninh yiem naaic, juangc jienv yiem ndau zoux jien nyei dorngx hnangv lorqc. Ninh nyanc haaix nyungc naaiv mv dauh deic daaih duqv jauv jienv ninh nyanc. Nyanc orv, nyanc haaix nyungc ndau wuov nyei, nyanc mbiauz, nyanc haaix naaiv kuv naaic daaih lomh nzoih duqv juangc jienv nyanc. Lui-houx yaac daaih duqv zuqv fih hnangv longx. Yiem biauv yaac daaih hnangv fih hnangv yiem. Mv dauh tin naaic ninh ziangh hnangv haaix nor, mv dauh deic daaih ziangh hnangv haaix nor. Mv baac kungx kungx gorngv se mingh zoux jien nyei jauv, mingh zoux jien nyei leiz, buangh hungh diex gan mienh maanh gaih jiex, baengh leiz nyungc horngh naaic nyei se dauh tin ganh zoux aqv. Aeqv, kungx maaih ndau wuov nyei nyanc hopv zorng-zuqv naaic se daaih fih hnangv hnangv. Weic ndaangc wuov se mv maaih mv dauh deic nor, mv dauh tin ninh zungv yaac mv mingh doqc duqv sou guai. Maaih mv dauh deic naaiv ninh tengx jienv zinh nyaanh, mv dauh tin cingx daaih doqc duqv sou guai. Ih zanc naaiv ninh mbuo cingx daaih zoux jienv jien mv baac daaih i dauh daaih duqv juangc jienv longc, juangc jienv kuh yiem, kuh nyanc kuh hopv, daaih yiem jienv naaic njien-youh baengh orn nyei hnangv. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mv diuh naaiv se gorngv taux maaih biauv mienh jiex ceng-mengh zipv nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih norm laangz maaih biauv mienh, maaih buo muoz dorn jauv yietc muoz sieqv. Lomh nzoih yaac m'daaih hlo benx domh mienh nzengc aqv. Lomh nzoih zungv orn jaa weih mienh benx seix nzengc aqv. Ga'mienh yaac maaih ga'mienh nyei biauv yiem, ga'mienh yaac maaih ga'mienh nyei jaa-dingh aqv. La'buo nyei gorx yaac daic nziouv nyei aqv. Ih zanc naaiv maaih ndutv ndutv dauh la'buo nyei maa ganh yiem naaic jauv la'buo. La'buo nyei maa zungv duqv 70 lengh hnyangx aqv, gox nzengc aqv loh. Hnyangx naaic se taux ceng-mengh zipv. La'buo ziex muoz naaic, la'buo yuoqc doic daaih se nzuonx daaih gan la'buo nyei diex naaic yuang zouv, sipv mienh juangc ong-taaix jiex ceng-mengh zipv nor. Ih zanc naaic se maaih la'buo nyei gorx hlo dauh naaic yiem biauv. La'buo nyei maa yaac gan gorx hlo dauh. Maaih gorx da'naaiv wuov dauh wuov cuotv ganh yiem mv maengx bung, mv leih go camv lorqc. Ninh ganh zoux biauv longc auv daaih ganh zoux cuotv mv maengx bung, ganh maaih norm jaa-dingh lengh aqv. Maaih dorn-san dauh naaic se yiem wuov ndiev mungv ninh mbuo mingh, ndiev mungv naaic zoux nyanc zoux se eix. Za'gengh se eix ndiev mungv aeqv, ninh ziangh zuqc wuov longc auv daaih yiem ndiev nyei. Maaih ih zanc dauh sieqv naaic nyutc se ninh yaac mingh deic-bung go mingh longc nqox. La'buo ziex muoz naaic caangh laangh daaih se gorngv ziangx m'hnoi naaic nzuonx ninh mbuo nyei gorx hlo nyei biauv naaic, aa maa gan ninh yiem ni. Nzuonx naaic daaih se lomh nzoih mbenc jiex ceng mengh zipv, lomh nzoih gapv doic naaic daaih mingh gan ninh nyei aa gorx yuang zouv, gan ong-taaix yuang zouv nor. Ninh nyei gorx hlo dauh naaic se yiem biauv, jauv gorx mbu'ndongx dauh naaic, ninh mbuo yiem ndau nitv faatv nyei. La'buo daaih mbenc ziangx lai hnaangx oc. Hiaangv ziangx jai nyungc horngh, zouv lai hnaangx daaih yiem naaic zuov jienv. Yiem go wuov deix taux nqa'haav nor se yaac m'daaih mv zuqc zoux camv aqv. M'hnoi naaic dorn-hlo dauh daaih kungx nor deix jaa waac la'buo ziangh biauv mienh. Ninh bun ziangx gong heuc ninh nyei youz da'naaiv dauh naaic hiaangv jai wuonh jai. Ninh daaih kungx nor jaa jienv waac, heuc ninh youz oix zuqc mangc longx douz, mv dungx buov douz ba'laqc nor deix hiaangx, mv dungx wuonh jai ba'laqc mau, a'hitv deix youc njiec daaih nyanc mv kuv nor. Ninh youz gorngv, Se gorx aac, meih mv dungx nzauh heix. Buoqv dorngx naaiv yie zoux guenx nyei, yie hiuv duqv bouc nyei. Meih mv dungx nzauh heix oc. Hitv dangh daaih duqv jai orv kuv nyei nyanc hnangv nor. Liuz ninh yaac aengx jiex wuov maengx mingh jaa waac aqv, buov mienh sieqv mienh aqv. Mbuox ninh nyei auv mbuo, ninh nyei nziex mbuo la'haaix yiem jienv naaic, ginv lai se ginv nzengc deix, a'dangh mbuo cauv daaih mbuo nyanc cingx daaih kuv la'haaix gorngv daaih jiex ndau jaa waac, jiex ndau jaa waac. Ninh zoux ziouv naaic ninh hiuv duqv bun gong wuov deix zoux. Ninh yiem wuov ndau weic ninh zoux gorx hlo ni, ninh hiuv duqv bun gong wuov deix zoux hnangv, ninh daaih jiex naaiv jiex wuov mangc hnangv naaic aqv. Zoux gau la'buo zouv lai hnaangx aav lamh daaih zuoqc aqv lorqc, zouv duqv ndaam-dingh aqv. Ninh nyei muoc mbuo i hmuangv cingx daaih nzuonx taux naaic daaih, hengx duqv norm jai jauv deix norm ziqc biouv taux naaic, dorh bun ninh nyei gorx, cunv ninh nyei gorx hlo dauh. Ninh nyei gorx hlo gorngv, Uv, naaic meih gunv dorh mingh an jienv maengx ndau biauv-hlen njongh gorn-gorqv ndau daaih duqv nyei aqv. Ninh muoc gorngv, Se wuov gorx aac, naaiv oix zuqc dorh mingh hiaangv daaih, ndau wuov nyei dorh mingh juangc sipv mienh fai se nor. Ninh gorx gorngv, Mv zuqc lorqc, yie maaih camv nyei jai naaic, yie hiaangv nyei gaux longc nyei aqv. Meih norm gunv dorh an jienv ndau gorqv duqv nyei aqv. Meih mv zuqc zoux naaiv, naaiv meih gunv bieqc ndau saah mingh mangc gaax la'buo zouv lai hnaangx, ginv lai zouv lai hnangv haaix nor, tengx jienv la'buo nzaaux nzaaux yienh la'haaix nyungc horngh zoux baaiv dieh hitv daaih nyanc hnaangx daaih duqv aqv nor. Liuz aeqv, naaic ninh nyei maa cingx daaih gorngv, Ov, sieqv naaic se duqv lauh haic mv nzuonx aqv. Mv dungx gaengh mingh zoux huaang zoux gong. Meih daaih naaiv yangh jauv yaac nor deix go aqv. Daaih zueiz ndau jauv aa maa hitv dangh gorngv dangh waac nor. Ninh sieqv cingx daaih mingh taux mingh wuov zueiz jauv jienv ninh nyei maa. Yiem naaic i sieqv maac yiem naaic gorngv waac. Dauh sieqv naaic gaax, Aa maa aac, wuov yie juix deix deix ndie daaih bun aa maa hopv. Aa maa nyei jaiv la'haic mbungv la'haic nor deix mun aac. Yie juix deix ndie meih haiz hopv horpc nyei nor. Aengx maaih nyei fai se mv maaih nor. Ninh maa gorngv, Hopv horpc nyei. Hopv jienv haiz kuh yiem nyei. Aengx maaih nyei lorqc, jangx hopv duqv buatc hnangv. Naaic hopv duqv horpc nyei, njang hnoi hopv nzengc mv longx nor, mv dangx gorn nor, yie daaih aengx mbuox meih, aengx juix deix nzuonx daaih bun yie nor. Ninh sieqv gorngv, Ov, nyei hopv duqv horpc nor se longx haic aqv. Naaic mv nzauh heix lorqc, la'buo yiem ndau laangz naaic, ninh mbuo nyei laangz mienh haih gaeqv jienv nyei deix ndie naaic. Haaix zanc hopv nzengc aqv, ninh aengx gan mingh zorqv dorh juix nzuonx daaih bun ninh nyei aa maa hopv daaih duqv nyei aqv nor. Liuz hitv dangh ov, la'buo zungv lomh nzoih mingh zouv zuoqc lai-hnaangx baaih dieh aav lamh duqv aqv. Ninh nyei youz Saan wuov dauh wuov cingx daaih nzuonx taux naaic daaih. Ninh gorx daaih tiux jienv cuotv naaic, huaang huaang nyei cuotv naaic kamx-buoqv, gaengh ka'lau naaic mingh zipv ninh nyei youz Saan. O, youz aah, gorx gengh haiz zuov gau youz meih ndongc haaix nyei mv buatc naaiv, ndongc haaix nyei jangx mv buatc youz meih nzuonx nziouv. Jangx youz meih gunv zinh mangc mangc mv buatc nyei nor. Ninh youz gorngv, O, tov zuiz gorx aah. Yie zoux gau gong camv haic, yie daaih nzuonx mv hingh. Nzuonx zuqc zaaih deix dien mingh. Liuz naaic meih nyei nziex naaic ninh daaih maaih gong mangh daaih ninh nzuonx mv duqv lorqc. Mangc gorx hlo meih hnyouv ndaauv nziex weic jiex hnangv nor. Ninh gorx hlo daaih gorngv, O, mv benx haaix nyungc, mv benx haaix nyungc. Mbuo naaic se maaiz maaic zoux seix eix naaic mbuo nyei gong camv haic oc, mbuo zoux mv hingh yie hiuv nyei. Mv benx haaix nyungc, gunv bieqc biauv aqv nor. Ninh youz saauc bieqc biauv aqv daaih, lom la'mbuoqc duqv yietc dapc zinh. Ndongc haaix nyei camv oc, daaih cunv ninh nyei gorx. Ninh gorngv mbuox ninh gorx, Naaiv se yie daaih nzuonx duqv zaaih haic, daaih tengx mv duqv gorx meih. Mv baac duqv aeqv, meih maaiz haaix nyungc daaih zoux ndau wuov nyei zipv mienh jiex zipv. Yie bun deix zinh naaiv gorx meih zorqv daaih zorpc jienv juangc jienv mangc gaax, horpc duqv zuqc longc hnangv haaix nor, meih ganh zorqv mingh mbiev jienv oc. Mbiev jienv meih nyei zoux nor. Ninh gorx gorngv, Wuov fuqv bun duqv nor camv laeh. Ninh youz gorngv, Mv camv lorqc, i ziex kuaaiv hnangv. Meih gunv siou jienv aqv nor. Ninh gorx aeqv, daaih ga'sie hmien youc njang a'heiv gau aqv loh. Zorqv ninh nyei youz nyei zinh siou jienv. Wuov hitv naaiv ninh daaih haih zanc ziangh hitv zunv daaih kungx nor deix oix jangx jienv ninh nyei youz. Gorngv waac gan ninh nyei youz Saan dauh naaic youc gorngv nor longx aqv. Gorngv waac se daaih tor jienv qiex gorngv hnangv. O, maaih ninh nyei dauh youz naaic, jauv ninh nyei dauh muoc naaic, ninh nyei gorx hlo dauh naaic gorngv waac daaih gorngv beqv beqv nyei, ciouv ciouv nyei hoqc hnangv. Weic haaix nyungc? Weic wuov deix wuov mv maaih zinh nyaanh bun ninh. Wuov deix wuov se ziangh daaih youc jomc nyei, mv hnangv ninh nyei youz Saan dauh nor butv zoih. Ninh daaih zorqv ninh nyei youz Saan daaih zoux longx aqv. Maaih ninh nyei wuov deix youz naaic jauv dauh muoc wuov ninh youc daaih benx zuqc a'leiz se ki deix mingh, mangc mv nangc faaux wuov hoc. Za'gengh naaic ninh mbuo baaih jienv dieh nyanc hnaangx aeqv, faaux dieh mingh, zueiz jienv naaic dieh nyanc hnaangx aeqv. Ninh nyei gorx hlo dauh naaic daaih jaa nziouv zorqv naaic jai-zuih njapv nyei bun ninh nyei youz Saan wuov dauh nyanc aqv. Maaih dauh sieqv nyunc se daaih ginv haaix nyungc lai mau nyei wuov hoc njapv bun ninh nyei aa maa nyanc. Ninh nyei aa maa naaic mangc daaih, o, ninh nyei dorn-hlo naaic zoux daaih mv zeiz nyei. Zoux daaih zorqv dongh wuov ziex muoz hnangv, zorqv deix daaih ki, zorqv deix daaih zoux longx hnangv naaic se mv nangc horc. Ninh cingx daaih buatc ninh nyei dorn-hlo naaic njapv jai-zuih bun ninh nyei dorn, naaiv Saan wuov dauh nyanc aqv. Ninh nyei aa maa naaic cingx daaih ginv jienv ndau wuov jaang nyei mbungv naaic, jai nyei jaang nyei mbungv naaic, njapv nyei bun dauh dorn naaiv Saan, heuc dorn naaiv Saan nyanc aqv nor. Ninh nyei dorn-hlo nqoi nzuih gorngv aqv, Aa maa aac, wuov naaic meih fu njapv mbungv mingh bun youz Saan, youz Saan hnangv nor deix benx nyanc laeh nor. Ninh nyei maa cingx daaih gorngv, Meih nqemh naaic mbungv mv benx nyanc wuov yietc norm jai naaic. Meih nqemh mv benx nyanc naaiv, meih gorngv oix dorh deix mbungv guangc nor, nyanc orv hnangv nor. Ninh nyei dorn-hlo hnamv hnamv aeqv, cingx daaih gorngv mv zeiz lorqc nor. Ninh nyei maa ziouc gorngv borqv jienv mingh aqv. Naaiv se mbuo ziex muoz naaiv, daaih juangc jienv orv juangc jienv nziaamv, daaih yiem nyei hnyouv jungh njiec daaih hnangv, juangc ndaaih juangc kuaaiv cuotv daaih hnangv. Ih zanc naaiv mbuo hlo daaih se maaih deix jomc, maaih deix butv zoih. Mv baac aeqv, mbuo oix zuqc laanh haih hiuv duqv hnamv laanh. Mbuo yiem butv zoih deix wuov, mbuo oix zuqc haih nzie weih, tengx jienv jomc mv deix oc. Mv zeiz gorngv se mbuo butv zoih aeqv, mbuo dorh ndau jomc mv deix daaih mangc mv diev zinh, dorh la'buo daaih zoux ki fux. Hnangv naaic se mv duqv. Haaix dauh zunv nyei gu'nguaaz hnangv, yie mv oix mbuo zoux hnangv naaic. Mbuo nyei diex se mv yiem mi'aqv. Ninh yaac ndortv mingh lauh aqv, mv baac ih hnoi mbuo nzuonx daaih naaiv buov hung ninh. Ninh zungv mv oix mbuo hnangv naaic lorqc. Ninh oix mbuo lomh nzoih dongh heuv nyei laanh hnamv laanh hnangv nor. Ninh nyei dorn-hlo dauh cingx daaih hnamv duqv tong daaih bun duqv sung daaih longc. Mv nzunc siangx ninh cingx daaih doix jienv aengx maaih norm jai-zuih yiem jienv naaic. Ninh aengx zorqv norm jai-zuih yapv mingh bun ninh nyei muoc nyanc. Ninh gorngv, Naaiv muoc aac, yietc gau meih faix wuov meih oix nyanc jai-zuih haic nyei. Aengx maaih norm naaiv meih nyanc mv norm oc nor. Ninh muoc gorngv, Mv zuqc lorqc, gorx, mv zuqc, yie huon nyanc huon duqv nyei nor. O, ninh nyei maa yiem naaic yietc binc nyanc hnaangx yietc binc njaaux la'buo ziex muoz. Ninh nyei gorx-hlo dauh aeqv, yietc binc nyanc hnaangx yietc binc muangx ninh nyei maa nyei waac. Ninh hnamv daaih zeiz nyei, ninh zoux yietc dauh domh gorx. Haaix nyungc aeqv, ninh oix zuqc longc baengh fim nyei, ninh mv dungx kuei haaix dauh cingx daaih zeiz nor. Maaih la'saan dauh naaic ninh mingh wuov ndiev mungv mingh zoux nyanc mingh zoux saeng-eix, zorc zinh zorc nyaanh naaic ninh duqv camv butv zoih nyei. Jiex liuz aeqv, ninh oix zuqc haih hiuv duqv tengx deix ninh nyei muoc mbuo, tengx deix ninh nyei gorx mbuo naaic, ninh gorx mbuo yiem biauv hnangv nangc maaih nyaanh. Njaaux la'buo ziex muoz, ndau wuov naaic, dongh ndau nangc maaih nyaanh buoqv mv baac oix zuqc haih hnamv. Mbuo mv maaih zinh nyaanh camv mv baac mbuo maaih hnyouv kuangx taux muoz-doic m'daaih duqv mi'aqv, haih longc muoz-doic m'daaih duqv mi'aqv. Yiem naaic yietc binc nyanc hnaangx yietc binc njaaux la'buo nyei i buo biei muoz gu'nguaaz naaic. Deix gu'nguaaz muangx ninh nyei maa nyei njaaux daaih se maaih leiz nyei. O, la'buo daaih muangx jienv ninh nyei aa maa nyei waac. Nyanc liuz mv donx hnaangx se la'buo yaac lomh nzoih dongh hnyouv nyei, m'daaih laanh hnamv laanh nyei gorngv waac ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei longc muoz-doic hnangv. Yiem naaiv daaih se la'buo daaih maaih njien-youh baengh orn nyei daaih. Ziex muoz naaic daaih longx-longx nyei, haaix zanc zungv oix meih hnamv yie, yie hnamv meih. Haaix dauh maaih kuonx naanh deix nyei jauv naaic, la'buo daaih lomh nzoih mingh gapv doic, lomh nzoih mingh gapv zunv daaih tengx aqv. Qiemx zuqc qaqv, qiemx zuqc haaix nyungc aqv, la'buo daaih lomh nzoih mingh tengx. Qiemx zuqc zinh nyaanh zungv lomh nzoih borngz-mbiev daaih tengx. Meih tengx yie, yie tengx meih. Yiem naaic daaih se maaih njien-youh baengh orn nyei. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mv diuh naaiv fin-jaa ong njiec daaih seix butv-zoih mienh, jauv mienh jomc mienh nyei hnyouv nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih norm laangz, maaih dauh la'benv ong, gengh se butv-zoih gau aqv. Biauv zong naaic haaix nyungc yaac m'daaih maaih nzoih. Zinh nyaanh yaac maaih camv, nyanc mv hingh hopv mv zienx nyei. Lingh ndeic yaac nor jangv aqv. Nouh gauh yaac nor deix camv aqv. O, lungh hnoi naaic ninh daaih mv zuqc mingh zoux gong. Ziangh hnoi hiuv duqv bun gong ninh nyei nouh gauh mingh gan ninh zoux gong, mingh gan ninh maaiz maaic hnangv. Maaih ninh ganh nor, daaih ziangh hnoi yiem biauv hiuv duqv bueix jienv ndau nziaauc hnangv. Lungh hnoi ninh bueix jienv ndau nziaauc naaic se haiz yuoqv aax nor aqv. M'daaih heuc nouh gauh nanv jienv biapc daaih gan ninh biapc, buatc ninh laangh aqv. Daaih nor deix kuh yiem kuh nziaauc, zoux gau aqv gengh se junc ov. Ziangh dauh njang junc ziangh sin daaih huei nzengc hnangv. Hnangv naaic kuh yiem, hnangv naaic butv zoih mv baac aeqv, heuc youc njaapv gau aqv, heuc youc hepc gau aqv. Maaih hnoi naaic ninh bueix jienv ndau coux naaic, yiem naaic hitv konx. M'daaih heuc ninh nyei nouh gauh njongc yiem nanv jienv guatc, nanv jienv biapc nyei naaic, buatc nyei buatc ninh laangh. Buatc doqc deix aac, ninh youc hiemx, nqemh buatc duqv doqc haic. Zuov buatc siepv deix aac, ninh youc aengx hiemx, nqemh dauh nouh gauh naaic se buatc duqv siepv haic. Hnangv haaix nor yaac zoux mv horpc ninh nyei heuc. O, hiemx hiemx, beiv naaiv beiv wuov nyei hiemx hiemx doqc hiemx cunv. Dauh nouh gauh se daaih hnangv haaix nor zoux yaac haiz zoux mv horpc dauh la'benv ong nyei heuc aqv. Zoux gau naaic hnoi aav lamh deix huaangx loh, maaih dauh ong taux ndau daaih heuc koi gaengh. Dauh nouh gauh cuotv mingh koi gaengh aeqv, gorngv mbuox la'benv ong, maaih dauh ong gox nzengc aqv, zuqv lui-houx huv nzengc aqv. Souv jienv ndau gaengh ndaangc naaic, mba'bi ndaauv nyei siaam sutv sutv wuov. Yiem naaic tov bieqc biauv, tov hnaangx nyanc, ninh jiex jauv heuc sie haic nor. Nouh gauh gorngv mbuox dauh la'benv ong, la'benv ong gorngv naaic mv bun ninh bieqc biauv oc. Meih cingx maanc dungx bun ninh bieqc biauv naaic. Meih njongc zuqc ninh mingh siepv deix aqv naaic, oix mingh haaix ndau gaanv mingh siepv deix, mv dungx yiem ndau lauh nor. O, dauh ong naaic ninh se daaih gorngv waac mbuiv nyei gorngv bieqc wuov maengx gaengh naaic, gorngv aengx bieqc naaiv biauv daaih. Aav, yie daaih gau jauv go haic. Mienh gox mienh hnangv, yie haiz heuc sie haic wuov. Gan meih tov yie hnaangx nyanc maah nor. Dauh la'benv ong naaic ninh daaih yiem gu'nyuoz daaih kungx ka'katv nyei hiemx. Mv duqv oc, yie mbuo mv maaih hnaangx. Yie mbuo nyei hnaangx namx yie mbuo uix juv nzengc aqv, uix jai dungz nzengc aqv. Mv maaih hnaangx namx, mv maaih hnaangx zengc oc. Oix nyanc gan mingh haaix ndau lorz se mingh hnangv. Gorngv baac aeqv, ninh heuc ninh nyei nouh gauh njongc mingh zorqv gaengh guon jienv. O, dauh ong naaic ninh se daaih haiz m'dauh nouh gauh guon jienv gaengh, ninh yaac lueic mv faanh gorngv camv aqv lorqc, ninh gan jienv jauv aengx mingh aqv. Mingh gau taux ndiev maengx naaic laangh juoqv, maaih huov mienh yiem jienv naaic. Huov mienh nyei biauv naaic se mangc buatc yaac mv nangc longx, mbu'ziex lorqc baeng baeng nyei hnangv. Yaac mv zeiz gorngv jomc haic, yaac zuqc yaac mv butv zoih nyei mienh. Mv dauh ong ninh cingx daaih mingh taux naaic heuc koi gaengh aqv. Maaih i gox ong gox nzengc aqv. Koi gaengh ov, buatc mv dauh ong se la'buo gorngv waac ndongc haaix nyei longx. Ong aac, meih mingh haaix ndau fai naaic njongc bieqc biauv, yangh jauv go fai mingh kouv haic fai se njongc bieqc biauv hitv kuonx nor. Dauh ong gorngv, Ov, yie gengh se yangh jauv go haic aac. Yie mingh deic-bung go haic nyei. Jiex jauv taux naaiv haiz heuc sie haic nyei, ganh mbuox tov yie hnaangx nyanc aac nor. Deix ong gorngv, Maaih nyei, hnaangx maaih camv nyei. Deix i gox ong gorngv hnangv naaic, heuc mv dauh ong bieqc mingh aqv. La'buo daaih zorqv dieh baaih jienv hiuc hnaangx daaih bun mv dauh ong nyanc maah. Deix i gox ong naaic, dauh ong yietc bieqc nyei naaic nyanc hnaangx, yietc bieqc gorngv waac. Nyanc baac hnaangx aeqv, mv dauh ong cingx daaih gorngv naaic gaax mv deix i gox ong, Aav, yie buatc mbuo i gox ong naaic heuc longx nyei mienh aac. Mbuo ziangh daaih gox nzengc aqv loh, mv baac aeqv, mbuo maaih diuc heuc longx nyei. Ih zanc naaiv yie maaih nyungc ga'naaiv bun mbuo. Da'faanh mbuo oix haaix nyungc naaic daaih duqv haaix nyungc aqv. Aeqv, mbuo duqv mbuo oix longc haaix nyungc zinh nyaanh camv nyei fai se oix longc mbuo lunx daaih ni nor. Deix i gox ong naaic la'buo hnamv hnamv, la'buo cingx daaih gorngv, Nyungc se zoux duqv hnangv naaic nyei, zoux bun yie mbuo lunx hnangv yietc gau 17, 18 hnyangx wuov nor maah nor. Dauh fin-jaa ong gorngv duqv nyei hnangv naaic aqv. Ninh lom duqv baengh wuom daaih bun deix i gox ong hopv. Heuc deix i gox ong hopv aqv, naaiv se fin-jaa wuom hnangv. Mbuo hopv njiec nor, mbuo daaih lunx hnangv yietc gau sieqv dorn houh saeng wuov nor lunx hnangv nor. Deix i gox ong zorqv hopv njiec mingh aqv. Wuov liemh zeih se daaih benx hnangv yietc gau sieqv dorn houh saeng wuov nor lunx. Ninh auv daaih duqv 17, 18 hnyangx hoc ninh nyei nqox aqv, daaih hnangv ndau duqv 19, 20 hnyangx wuov nor. Ndongc haaix nyei lunx yiem naaic. I gox ceix daaih gorngv waac, O, meih naaic zeiz ong nyei. Ninh nqox gorngv zeiz nyei. Ninh nqox naaic gaax naaiv auv wuov, Meih naaic zeiz gux nyei. Auv yietc gorngv zeiz nyei. O, longx haic aqv wuov. Mbuo aengx lunx duqv hnangv naaiv daaih se gengh laengz zingh camv haic aqv nor. Guinh mingh mangc, maengx bung naaic mv buatc naaiv dauh fin-jaa ong haaix ndau nyei. Doqc ndaangc naaiv dauh ong wuov zuqv lui-houx huv huv wuov naaic se fin-jaa ong hnangv. Njiec daaih seix dauh mienh jomc nyei hnyouv, seix naaic butv zoih mienh nyei hnyouv. Seix liuz hnangv naaic, ninh muangx haiz naaic butv zoih nyei mienh mv baac hnyouv gengh se mv benx yietc deix nyei. Maaih huov mienh jomc mienh naaic, i gox ong naaic se yaac m'daaih hnyouv longx haic. Ninh seix liuz hnyouv ninh yaac huaax mingh nyei lorqc. Norm ziangh hoc naaic waac, ndau laangz mienh ceix daaih gorngv sing waac taux dauh la'benv ong nyei m'normh mingh. Wuov a'hnoi maaih dauh ong bieqc mbuo naaiv laangz wuov, zuqv lui-houx huv huv naaic, mangc buatc se hnangv njang-guonx mienh nor. Naaic mv hiuv duqv naaic gorn fin-jaa ong aqv naaic. Njiec mbiaangx ndiev maengx laangh juoqv mingh, ndiev maengx deix laangh juoqv deix i gox ong naaic bun hnaangx ninh nyanc liuz aeqv, ninh zoux deix i gox ong aengx lunx hnangv 17, 18 hnyangx wuov nor nyei aqv. Wuov naaic haaix dauh mv hiuv duqv aeqv, laaic se mienh jomc mienh, laaic se ndau wuov nyei naaic njang-guonx mienh nor. Hiemx doqc hiemx cunh ninh, zoux doqc zoux cunh ninh, mv kuh hnangv naaic zoux nor. Dauh la'benv ong hiuv duqv aeqv, ninh muangx haiz gorngv hnangv naaic aqv, ninh yaac oix aqv, ninh yaac bun ninh nyei nouh gauh mingh lorz taux buatc a'hnoi dauh fin-jaa ong daaih buangh ninh nor. Nouh gauh saaux jienv mingh wuov ziangh nor laangz lorz nzengc mv buatc. Gan jienv jauv lorz jienv mingh, mingh wuov ndiev hei wuov bung wuov mingh lorz. Mingh gau taux ndiev ndaamv-jauv naaic buangh zuqc dauh ong. M'daaih yaac jienv dauh ong gan jienv ninh nzuonx jiex daaih buangh dauh la'benv ong nor. Nzuonx taux biauv daaih, m'dauh la'benv ong ninh daaih taux daaih heuc m'dauh fin-jaa ong njongh bieqc biauv nor, gorngv waac ndongc haaix nyei longx. Heuc fin-jaa ong bieqc biauv daaih, ninh yaac mingh zorqv wuom bun hopv, mingh hiux hnaangx bun nyanc. M'dauh ong nyanc baac, ninh yaac aengx zorqv duqv yietc mbuoqc hopv nyei nyaanh dorh daaih bun m'dauh ong. Heuc m'dauh ong siou longc mv deix nyaanh, mbungh jienv a'deix cuotv jauv longc nor. Dauh ong gorngv, Ov, yie naaiv ziangh daaih, yietc liuz yietc seix mienh taux ih zanc yie mv gaengh longc jiex nyaanh. Mienh bun ninh naaic ninh mv gaengh longc jiex, ov, ninh mv huon longc mienh nyei nyaanh. Dauh la'benv ong se gengh hnangv haaix nor yaac yaac mv duqv ninh longc. Hnangv nor nor yaac cuotv yaac mv duqv dauh ong longc. Zoux gau dauh la'benv ong cingx daaih gorngv cuotv daaih, Mv nyungc se duqv nyei, meih mv longc nyei nyaanh mv baac aeqv, yie hiuv duqv meih naaic se fin-jaa ong hnangv. Meih oix zuqc zoux bun yie duqv zinh nyaanh camv nyei bun yie, yie oix hnangv naaic nor. Dauh fin-jaa ong naaic cingx daaih gorngv, Ov, meih naaic butv-zoih ziouv, zinh nyaanh naaiv se longc mv hingh maah. Meih aengx oix hnangv naaiv deix heuc yie zoux nyaanh bun meih, zoux nyaanh camv daaih zoux haaix nyungc nor. Dauh la'benv ong naaic ninh gorngv, Ov, ninh nyei zinh nyaanh se maaih camv haic. Mv baac ninh aengx oix zoux ninh nyei zinh nyaanh aengx gauh camv jiex faaux mingh, aengx gauh camv jiex ziex ziepc buatc faaux mingh, gauh camv jiex ziex ziepc gouv faaux mingh hnangv, bun ninh ndui jienv ndau lorqc lorqc nyei longc zungv longc mv hingh. Dauh fin-jaa ong haiz gorngv hnangv naaic, dauh fin-jaa ong aengx gorngv, O, meih longc zinh nyaanh camv maiv? Ba'laqc camv naaic se longc daaih yaac mv lamh longc lorqc. Mv baac aeqv, meih oix lunx nor, yie zoux bun meih lunx yaac duqv nyei nor. Dauh la'benv ong cingx daaih gorngv, Uv, nyei se duqv nyei hnangv naaic aqv. Meih njongc zoux bun yie lunx hnangv ndiev maengx laangh juv wuov deix i gox ong nor, aengx lunx daaih hnangv naaic duqv ziepc cietv betv hnyangx hoc aqv. Meih zoux bun yie lunx hnangv naaic nor daaih oc. Yie oix hnangv naaic nor. Dauh fin-jaa ong cingx daaih lom duqv baengh ninh nyei fin-jaa wuom daaih bun dauh la'benv ong hopv. La'benv ong hopv njiec maengx ninh daaih hlaax hlaax nyei jatv ninh gorngv, O, ninh aav lamh lunx aqv. Ninh aav lamh benx houh saeng aqv. A'heiv jiex loh, longx jiex loh nor. Hlaax hlaax nyei yiem naaic jatv, o, jatv mv gaengh baac aqv. Daaih ziangh zuqc wuov ziangh sin benx yietc dauh mbing daaih, ngaeqv ngaeqv nyei tiux guinh ndau ting, tiux cuotv ndau gaengh ka'lau, tiux mingh nyorng wuov ndau laatc, nyorng wuov ndau ndiangx la'haaix zoux. Daaih ngaeqv ngaeqv nyei tiux ndau, tiux ndau, guinh ndau, guinh ndau. O, ndau wuov naaic dauh fin-jaa ong aeqv, liemh zeih ninh yaac aengx huaax mingh aqv. Ninh hitv naaiv dauh la'benv ong nyei nouh gauv naaic daaih zutc jienv dauh mbing naaic, yietc bitc zunc yietc bitc heuc, Benv ong aac, la'benv ong aac, meih fu benx mbing nyei aqv nor. Daaih yietc bitc zunc yietc bitc heuc, bitc zunc bitc heuc, o, dauh mbing naaic se jaang ninh daaih tiux guinh naaic biauv. Ndau biauv hlen haaix ndau ninh tiux guinh gormx nzengc mingh. Ndau la'bieiv-zorng haaix ndau ninh yaac mingh nyorng. Ndau buov ndiangx naaic ninh daaih mingh nyorng nyorng gormx nzengc aqv. Daaih gunv zoux gunv mingh, gunv zoux gunv leih go. Jiex jaang aeqv, yiem ndau biauv hlen hnangv zoux zoux aeqv, yaac leih biauv go deix nyei mingh gau aqv. Zoux zoux aeqv, yaac daaih mingh cov haav lomc. Ninh nyei nouh gauv naaic daaih zutc jienv jiex naaiv jiex wuov hnangv, ninh yaac mv haih benx mienh nyei. Zutc jienv mingh gau gunv leih gunv go naaic, zoux gau ninh mv haih nzuonx biauv loh. Zoux gau ninh daaih hungx jienv wuov jiex gemh wuov jiex mbaengx naaic mingh hnangv. Ninh nyei nouh gauv naaic daaih zutc jienv mingh mbiaangx wuov jiex mbaengx-ndiev naaic. Dauh mbing ziangh zuqc nyorng faaux naaic mbaengx, nyorng faaux gu'nguaaic mbaengx-jaang nyei ngongh ngaeqv nyei faaux gu'nguaaic mingh, lorz buatc naaiv buoqv mbing-doic, jauv buoqv mbing-doic yiem hnangv. Dauh nouh gauv naaic ninh hnamv hnamv, Uv, mv zeiz nyei aqv. Mv duqv nyei naaic nyei. Dauh la'benv ong naaic nyei guv liangc ninh nyei hnyouv mv zingx, ninh nyei hnyouv hepc hnyouv cunh haic nyei, ninh cingx daaih ninh nyei maengc setv mueiz ninh yaac daaih ziux duqv benx mbing aqv. Aav, naaic ninh yaac mv faanh zutc naaiv nor, ninh hnamv hnangv naaic. Dauh nouh gauv se daaih gan jienv jauv nzuonx ndiev biauv ndiev laangz daaih aqv. Maaih dauh mbing naaic daaih ziangh ziangx benx mbing daaih, mv haih benx mienh nyei lorqc, benx mbing daaih gan jienv daaih mbing guanh nyei ndau naaic, baengh-jaang tiux naaiv tiux wuov nyei lorz biouv nyanc hnangv. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh camv mbuo yietc zungv mienh muoz. Mienh muoz jangx jienv zatv deix mbu'ndoqv an jienv naaiv bun yie mbuo oc. Yietc zungv mienh muoz dauh dauh yiem longx baengh orn.